A foul committed by jersey number 24, pushing foul, two shots. Issued Advincula, that is your first personal foul. Third team foul, Alaminos. Basket. 2 for is your first personal foul. MJ Agloro, fourth team foul. Robino, substitution. Torres out, Pablo. Basket. Substitution. 2 for 2 by Mark Fabia. Backcourt violation, turnover, Alaminos ball. 14 to shoot. 8 to shoot. Back to the ball game. 1 minute and 9 seconds remaining. 50 seconds remaining. Out of bounds, single, 7 seconds shot clock. Agloro.